sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ngempreng, ghi, suarana. Sè ghi' buru kok. La. Ai, molèya pola ghulâ. Mator adâ' mik endâ' ka ghulâ nèka. Bismillahirrahmanirrahim. Aroko' pon. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin. Èolang nè dimma la. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Efek kènè'. Sayyidina. Yosep. Coba boleh lah. Wassalatu wassalam. Aduh, salbut deh lah, kana'. Allah, ya Allah, ya Rabbi. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, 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 Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondok pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam sè akompol è pasemowan molja bâjâ pagi arè samangkèn tanpa terkecuali, wabil khusus Kiai Haji Abrori Mannan beserta sadhâjâ saduluran èpon, abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttonga, tor sadhâjâ para kiai, para ustad, para guru ngajhi, tokoh agama, hafizakumullahu ta'ala wa ra'akum. Wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Kepala dhisa beserta sadhâjâ aparatur èpon, sè jhughân bhâdhân kaulâ hormatèn, tuan rumah Yuhyillah sareng Khamzah, sè samangkèn ka'dinto mabâdâ acara walimatul aqiqah bân jhughân alaksana'aghi nazar sè malar moghâ ponapa sè èkatojjhu dhâri kobhul sareng Allah. Sadhâjâ para rabu, hadirin, hadirat, muslimin, muslimat, sè bâdâ è bingkèng, muslimat, rahimakumullah. Alhamdulillah, tanpa panjang lebar, tako' la bâdâ gangguan polè. To the point. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Kamolja'an manossa ka'dinto mènabi èkèr-pèkkèr bisa didorong oleh dua faktor. Sè pertama internal, kedua eksternal. Bisa didorong dhâri dâlem, dhâddhi dâlem, dzati nyamana. Bâdâ didorong dhâri luar, aridi, bhârâng dhâri luar. Sè didorong dhâri dâlem ka'dinto, sè dzati ka'dinto ghun karè aghângsè. Karè ghângsè. Sè didorong dhâri luar, aridi panèka kodhu rajâ tapana. Karena ghi' bhuru aghâbây. Paham ènggi? Conto. Sè dzati panèka katoronan pajhât andi' katoronan trah besar dari atas. Habaib, para masyayikh, sè panèka jhât la andi' katoronan dari atas, ghuru nyamana dzati. Ghun karè ghângsè. Terutama para rabu keturunan ketujuh. Dhâddhi, jâèpon mènabi ampon dâpa' keturunan ketujuh, pas katujuh ka'dinto sa, ghângsèna usa tajemman polè. Asabâb para rabu nèng è dâlem bânnya' kitab sih yang menjelaskan tentang bahwa keturunan sè èsebbhut nèng è dâlem Al-Qur'an tentang carètana Sarim sareng Asrom, dua anak yatim sè bâdâ nèng è kottha, sè bâktona ka'dinto terjadi dialog antara Nabi Musa dan Nabi Khidir. "Wa ammal jidaru fakana li ghulamaini yatimaini fil madinah, wa kana tahtahu kanzul lahuma, wa kana abuhuma saliha." Mahallu syahid, "Wa kana abuhuma saliha." Anapa dua anak yatim nèka ma' èhormat? Anapa dua anak yatim nèka ma' èmolja'aghi sampè' dâla èghâbâyyaghi tembok sareng Nabi Khidir? "Wa kana abuhuma saliha." Rèng seppona bhâghus. Nèka dzati nyamana, ada darah. Ada keturunan, otabâ koca' nasab. Nasab. Lah, ka'dinto bâdâ dhâbu dâri ulama Abul Khamis. Eppa' nomer 5. Jadi, generasi kelima. Bâdâ dhâbu, ka'dinto Abu Sabi', generasi ketujuh. Berarti Pas katuju ka'dinto, mon mondhut pendapat ka'dinto. Sapa cè' santan? Ghângsèya. Otabâ pas ka keturunan kelima, ka'dinto sapa cè' santan tapana. Karena ka'dinto osa aghâbây polè. Sèttong conto, para rabu, mènabi è Pamekasan, bâdâ kèyaè. Ka'dinto asmana Kè Isbat, èngghi kan? Isbat kan pernah mèreng, kan? Kè Isbat ka'dinto pottrana Raden Ishak. Raden Ishak ka'dinto bâdâ è Panjhâlin. Isbat ka'dinto, para rabu, Kè Haji Isbat ka'dinto. Ka'dinto potona, sadhâjâ dâri sadhâjâ potona ka'dinto, lebbi la nèngghâ è sèttong kennengngan jhuni, wah, pesantren. La ta' osa wet-ruwet, bhunten. Kor la èkoca' Bani Isbat, kowa. Langsung. Conto, bâdâ sè katoronan nyaman, sè katoronan dâri Abdul Hamid, Kè Abdul Hamid. Tabo Banyuanyar. Termasuk Tanjung Nurul Jadid Paiton, Bergajam. Ngono lho, wah, jhuni. Èngghi. Polè bâdâ polè termasuk bupati karowa. Oke. Terros jhughân Berbatok. Ka'dinto sè dâri anu. Ka'dinto bâdâ ka'dinto. Bâdâ sè dâri Abdul Ghani. Ka'dinto bâdâ Bulu Geddhing, bâdâ pesantren Bulu Geddhing Jember. Ka'dinto. Temporan ghi Abdul Hamid. Bâdâ sè dâri ka'dinto sè katoronan sè pas toron ka Beddhèt, toron ka Panyeppen, dâri Nasruddin nyaman toron, toron, wah, jhâ' rajâ. Ka'dinto ada apa sebenarnya? Dhâddhi tapana dâri Kiai Isbat. Toron terros ka bâbâ. Terros. Ya, termasuk mungkin è ka'dinto abdhina rèng ta' patè onèng ka bab kadhi ka'dinto, termasuk ka'dinto. Kan ka'dinto satu rumpun gitu. Kè Ambrori ka'dinto satu rumpun ka'dinto. Lu'-ghulu' napa toron, wah, lèng, lèng. Mungkin bhuju' sè attas. Sapanèka. Dhâddhi, Ka', ghâmpangan nèka. Bilâ andi' katoronan nga' nèka ghâmpangan. Nèka nyaman kiai nasab. Dhâddhi kiai nasab pon karè sè najemmèn. Sè ghulâ bân sampèyan nèka. Nèka nasib nyaman. Ngerti, sampèyan? Paham, ya? Nasib. Nah, nasib. Ya, dâri attas, attas tadâ'. Anan Pan Malidin, Burbudin, deh. Pan Burhami, Man Marhami, deh. Èngghi. Èngghi. Nèka nyaman, nah, nasib. Dhâddhi kaulâ ta' abahas sè nasab. Mon sè nasab ghâllu pon la karè najemmèn. La sè nasib nèka termasuk pottrana nèka. Yuh, illa, anan kaulâ, anan sampèyan. Ca', iyâ nasib. Nasib. Tapè bânnè nasab. Paham, paham, ghi? Terro onèng sampèyan carana. Sapangataowanna dhân kaulâ selaku kiai nasib. Ngghi. Bâdâ ta'alluq, bâdâ ta'alluq. Kè'-nyangkè'aghi. Pong-ngampong, ro, ta? Ngampong ka binè, deh. Iki kan kaulâ kan ngampong ka binè. Dhâddhi sampèyan nèka ngampong. Mon ta' bisa ngampong. Dhâddhi dhâggi' ompama, ya pola, ro, jhâ' kon pola, ghi. Pola pottrana sampèyan, pas nèng-onèng, pas èkamanto, ghi, ya. Ya, ya. Nyangkè'. Amin. Ya, sapa tao can no kopodhâng. Sapa tao, sapa tao. Lepas ta' nèng dâ' lepas pardo. Pon, paham, ghi? Tapè bâdâ bârâng rabu cang-carca'an kadhi ponapa? Nah, bâddhina matora. Kita mon ghi' buru ka'dinto ghun sekadar pengalaman, pengalaman dhân kaulâ. Tapè mangkèn kita berdasar konsep. Yuk, bismillahirrahmanirrahim. Bâdâ duwâ' ka'dinto dhâbuèpon Ghustè Kanjeng Nabi yang perlu diperhatikan bagi yang nasib-nasib, yang tidak nasab-nasab. Pertama, "Takhayyaru li nutafikum al-akfa fa innal irqa dassas." Bâdâ dhâbu kadhi ka'dinto. "Takhayyaru li nutafikum al-akfa." Nètèpa bâ'ân aèng mani jârèya sambi lè-pèlè jârèya, ètètèpa ka sapa? Nyarè rèng binè' sè bhâghus. La can ghi' buru. Nyangkèngaghi ghi' buru. Wong ngampong ro, kè. Ya, din, jhâ' wah mèlè sè pas cè' glowing karo. Kèng terro matoro' na' poto kan sedih. Kan èngghi, Ka'. Èngghi. Dina makè bânnè potona kiai rajâ ndak apa-apa, sè penting bâdâ trah, bâdâ darah gitu. Èngghi. Buya mon maso' ka pesantren rajâ ka'emma' ampèyan. Padâ sabâs-ngabâs ghâllu sapa kita, kan begitu. Hah? Ghulâ compo' panèka mattowa ghi' madrasah bânnè pesantren. Mon maso' ka pesantren, ta' bâbâ. Ta' bâbâ la, kè, bânnè bâjâna, kè. Mon bânnè, bhender bânnè kellas, Ka', bhender. La, jârèya ko' cè' cocok bahasa, jârèya bânnè kellas, arè kan, kè. Pas mènta'a pottrana, anu, alamar pottrana ghi' lu'-ghulu', bânnè, Ka', bânnè. La, la, la. Mayu ghâllu no èbher bhâi. Ta' bisa, Ka', ta' bisa. Jâ' jâ' rèng ghun ngampong, ma' bâdâ rèng ngampong nangarèn. Lha, ghulâ bân panjhennengngan kan tamoy, betul? Lha, kan ngampong kita nèka. Ngampong ka tuan rumah. Masa makana kènè, ma' jâjâ nènga' nèka. Mbah mayu sè nemmo nèka. Betul, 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 betul. Sè penting ngampong dârâ ko' dâpa'. Arè la bung ta' sambung ongghu rè kan. Mulai dâri mik ka bâ'na anu bung ta' sambung ongghu. Bânnè. Bânnè. Dârâ, tèh. Oh. Dâpa'. Ampon, bareng kangge. Dhâddhi ghulâ ngampong, dhâddhi nèser ka na' poto ghulâ, pola na' poto ghulâ lagghu'. Kènèng sebbhut lora dâ' iyâ, rè. Sè ghellâ', ra. Dhâddhi mon ghulâ dina, makè ta' èsebbhut napa, jhâ' sè ngampong. Sè penting ana' salamet dâ' iyâ. Ghellâ'. Takhayyaru. Parkara sampèyan la ta' nemmo, nyarè faktor eksternal kedua. Ghi' bhuru la ta' nemmo, rè kan, la bânnè. La poton kèyaè la bânnè. Nyarè faktor eksternal kedua. Kenapa? Yang berada di sebuah lingkungan yang baik. Makè bânnè pottrana kèyaè. Nèka, hadis yang kedua. "Iyyakum wa hadra'ad diman." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Jauhi wanita hadra'ud diman." Qila, "Wa ma hadra'ud diman, ya Rasulullah?" Siapa hadra'ud diman itu, Nabi? Qila, qala, pas adhâbu Ghustè Kanjeng Nabi, "Al mar'atul hasna fil mambatis su." Rèng binè' sè raddhin mapan tèngkana, ghulina mapan, kèng fil mambatis su, tombu dâri lingkungan sè jhubâ'. Jhâ' kala' jârèya. Bellur. Ya èbher tahan, Ka'. Mon cocok ka èbher. Ta' èbher tahan. Sanèka. Lah, Pak, paham? Kaulâ mator ka panjhennengngan, karena perkawinan nèka bânnè untuk kita ka kita. Tapi perkawinan itu untuk, lah, dâggi'ân, iyâ, dâggi'ân. Kaulâ sampèyan panèka nyarè sè cocok ka èbher, lambâ', Ka'. Mon nyarè sè cocok ka èbher. Sè untuk na' poto, dhâddhi makè ta' patè cocok ka èbher. Heeh, dâ' iyâ, Ka'. Marè bâlâ'na rèya. Dâ' ongghu arè. Ongghu. Lah, cara nambâni kaulâ ta' tao. Kaulâ dhibi' padâ ta' bisa. Lah, dhi kaulâ nèka, dhi sella ngampong ghi' bâk cocok ka èbherna. Dhâddhi ta' nambâ, ta' bisa nèka. Nèka kaulâ mangkèn ta' abhânta sampèyan, abhânta na' potona sampèyan. Mon sampèyan kan la andi' binè. Abhânta nèka na' potona sampèyan untuk ke depan potona sampèyan nèka kompoy, pèyo', kerpek, nèka malè dhâddhi orèng sè saè. Paham, ghi? Loh, coba, lingkunganna bhâghus, kèng bânnè potona kèyaè, kèng orèng apa nèka pajhât akhlakka bhâghus, apa polè sampè' hafal Qur'an, bâ' napa, bâ' napa. Ampon, ghi. Padâ rè, sih. Lah, jhâ' ghi' lè-pèlè. Bismillah, bismillah. Insyaallah saè kabbhi, ghi. Amin. Lah, ka'dinto dhân kaulâ bân panjhennengngan memang begitu. Mangkana kaulâ yakin, lho, è kèyaè ka'dissa', sè bâdâ ka'dissa', sè bâdâ nèng è tèmor, kaulâ ghi. Sè bâdâ è tèmor, nèng è Ampèr ka'dissa'. Rata-rata nyarè la-bhâlâ. Èngghi kan? Du popon, tello popon. Kadhâng kan palèng rosak nèka grup essa. Majhâdhi'na kabin. Embana kabin kan palèng rosak. Lah tanya sampèyan, mon ta' parcajâ, jhâ' ghulâ segghut ngèdhing. Ta' tanya sampèyan. Binè ghulâ nè mon dâri nasab, emba, adhu, na'. Emba nè kabbhi. Dâri emba tello popo, bâ' dâ' remma sanèka ghâruwa, pon jhâu ghâruwa, kèng mon dâri bitongnga sanè, jhâ' majhâdhi' tello popo, jhâ' majhâdhi' emba, kok. Aku makè emba nè padâ rèzekè. Iyâ, pokok sè penting la cocok ya berarti. Ya, mungkin salah satunya, saya ulang, salah satunya kenapa beliau-beliau itu nyarè la-bhâlâ. Kita jangan suudzon, jangan suudzon. Karena lebih aman, malè ta' tiniliti polè. Dhâddhi dârâna pajhât la sèttong dârâ. Can rèng Madhurâ ghâruwa, salam sèttong dârâ. Dhâddhi ka'dinto. Nah, bilâ ka'dinto ampon mangghi faktor eksternal ka'dinto mangghi, tètèpèn aèng manèn sampèyan ka orèng binè' sè jhâ' bân-sorombân nyarè sè bhâghus karena sifat ka'dinto bhâkal toron, maka kemudian kita cari faktor eksternal yang kedua. Apa faktor eksternal yang kedua? Adalah pamondhuk. Pamondhuk. Kan bisa kè maksudnya ta' osa mondhuk kèng pènter. Ya bisa kèng rang-rang rowa. Mas Nawawi Abdul Jalil ka'dinto jhâ' pon ta' mondhuk kèng alim. Iyâ, Mas Nawawi. Mon ghulâ, bân sampèyan polè Gundul Mawi rè kan. Kan can matinggal ghâruwa, na. Ta' bisa, kan? Ta' bisa. Mondhuk. Mon ghun kalèbun morlèkèr. Ta' bisa. Pajhât osa. Pajhât osa mondhuk. Ya, buktèna ponapa? Korang alim Ki Basyir almarhum, si wali ghâruwa. Ghulâ yakin wali beliau. Si wali ghâruwa. Ma' pottrana ghi' èpamondhuk. Ma' ta' èajhâri dhibi'. Hah? Wah, korang alim kadhi ponapa, para rabu? Ki Ilyas sè alim, bân ghun-ghun alim, allamah, wali juga. Ma' ghi' èpamondhuk. Dhu korang alim kadhi ponapa, Ki Haji Abdul Hamid Tabata, ma' ghi' pottrana èpamondhuk ka langitan ka ghellâ' mayu. Lè ta' pen-rowen, maksudnya iyâ la. Bâ'-abâ'ân wali ta' wali. Ghun wali murid kan. Ghun wali santri. Bâ'-bâ'ânan patè' pamondhughâ. Ella ghâllu. Jhâ' nyol-manganyol. Nganyol nèka kabiyasaan cèthagghâ tènggiyân bân orèng. Mon bâdâ rèng agerpas capo' kaadâ'. Ini kala anu, kala sè mal normal ghuru mondhuk. Pottrana mondhuk. Ta' pernah. Ya, kecuali pajhât la ta' bisa. Kan bâdâ kadhâng ta' pernah, ta' pernah. Ngghi torè, pon. Ta' paèn nèka, pon. Ya, pola mè' lagghu mangkè ta' tao napa, pola mè' bisa mandhi dhâddhi dhukon kan, dâ' iyâ. Serep, waras. Ya, pola. Jhâ' orèng kan bâdâ bakat bi' dhibi' sèmbhâng. Tèngghi, kan? Oh, èngghi. Sè penting torè du'aaghi na' poto kaulâ bân ajunan bhâjrâ. Bânnè alèm, saya ulang. Bhâjrâ. Sala mon du'aaghi pottrana sampèyan, mon can ghulâ saporana. Ana' abdhi ndhâr alèm. Ampon. Bhâjrâ. Bhâjrâ. Lho, ma' sapanèka? Torè mon ta' parcajâ. Abdhina mondhut sèttong kalam hikmah dari Imam Syafi'i. Ternyata kalimat Imam Syafi'i ka'dinto bânnè alèm, tapè bhâjrâ. "La yuflihu man talaba hadzal ilma bi izzatin nafsi wa sa'atil ma'isyati." Ta' kèra bhâjrâ. Nah, tè. Kalimat bânnè ta' kèra alèm. Ta' kèra bhâjrâ orèng sè mondhuk nyarè èlmo aghâma, sè molaè mangkat dâri romana sampè' dâpa' ka mondhuk ghi' bu-ngambuwâghi titella. Lora, anan kalèbun, anan bupati. Mon ghi' ngambuwâghi, ta' kèra bhâjrâ. Bânnè ta' kèra alèm. Bisa alèm kèng ta' bhâjrâ. Wa sa'atil ma'isyah. Bân kaodi'na panèka ta' endâ' mellas nèng è pondhuk. Ta' kèra. Ta' kèra bhâjrâ. Sabâb pondhuk ka'dinto ciri khassa pajhât osa siap hidup sederhana. Aèng bânnè Wahakowa, merek Pet. Pet, ya. Adâ ngawa. Èkalodhu nyaman. Itu menurut saya yang ndak boleh dibuang di pesantren itu. Pet. Di mana ada tempat, di situ dianggap kasur. Ngèdhep, Pak. Betul. Niki pondhuk nika. Termasuk ning Nurur Rahman. Jadi to. Dhâddhi wi ka'dimma ngèdhep. Wah, ma' dhâddhi nèng ngèdhep kondhâng, sè ta' ngèdhep mon santrè. Jhâ' lem jeddhing ngèdhep. Lem jeddhing. Jeddhing, jeddhing. Sarè, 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 ètemmo jeddhing. Ma' bâdâ dinna'. Ngèdhâ, è dâlem jeddhing. Mon sampèyan kan ghi' nyè-nganyè, kok kasar, kok napa, kok napa, dhu. Wassalam. Temmo la mèmpè. Lah, walakin man talaba hadzal ilm. Akan tetapi orang yang mencari ilmu ini bidzillatin nafs, titel èbuwâng, makè pottrana kèyaè ghuru èbuwâng, ta' ngako jhâ' potona kèyaè, ta' ngako jhâ' ana'na kalèbun, ta' ngako jhâ' ana'na bupati. Wa dhiqil 'aisy, endâ' mellas nalèkana mondhuk, wa khidmatil ulama, bân ngabdi ka ulama, aflah, orèng ghânèka bhâkal bhâjrâ. Jhâ' orèng nèka ta' osa anyol-manganyol, Ka'. Ta' osa ajhâ mamolja. Mon molja, molja dhibi'. Hah? Coba empiyan pottrana ustad terkenal. Terkenal, ampon. Sè Sumenep tao ka empiyan. Ka abana sampèyan, sè Sumenep tao. Pantar empiyan ka pasar Prenduan. Pas lem-mellem, kan. Ghulâ nè pottrana anu, apa makè pottrana anu majâr makè? Majâr. Èngghi ghulâ onèng. Makè majâr makè. Parkara kèng dhâggi' pas èpotong. Yâ kèng la ngargai abana nyaman. Ta' bisa, bhender, kan? Ta' bisa. Mangkana abâ' kènto kabâlâ ka na' poto, bân jhâ' nyol-manganyol, lè poto. Siap mellas, bân jhâ' ngabâs ana'na engko'. Lah, yang sukses itu kan sebenarnya bukan kita loh, Pak. Yang sukses itu orang tua kita. Eppa' bân embu'na Musleh panèka yang tidak tahu apa-apa bisa mandhâddhi Musleh, kan berarti beliau yang sukses. Mon Musleh kita tahu ana'na jhâ' dhâddhi apa. Bâkal osa pidato, ta' kèng ngampong ka ghulâ, ghulâ. Bânnè ollèna dhibi'. Padâ ta' ètemmo, kan? Bhender, ghi? Mon Musleh. Bapa'na rèng tanè, embu'na rèng tanè, bânnè anu, kan, bânnè tokang pidato. Kan berarti yang sukses beliau, kan? Sami sareng ajunan mangkèn, gitu. Abana ummina ajunan madhâddhi ajunan èwaddhin. Berarti yang sukses ayah, kan? Ibu. Mon ajunan ghi' ta' ètemmo, lho, jhâ' endi, kan, lho. Bânnè ghi' pangghina na' potona molja ta' moljana. Bilâ la tadâ' rèng seppona. Wah, mon ghi' padâ, mon ghi' sapa? Tao, ghi'. Mon la yatim piatu, itu tanggu apa ta' tanggu, bilâ ètemmo jhâ' la yatim piatu, itu hebat. Mangkana orèng molja mon ghi' odi' jhâ' endi ghâllu. Ghulâ mangkèn panèka èyonjhâng sampè' dulu èghâdhâr-nadhâr. Èghâdhâr-nadhâr ghi' buru. Ghi' abrori anadhâr. Nadhâr bânnè wah kodhu bisa, Ka'. Nadhâr nèka engko' mon andi' ana' anadhâr marabuwâ Kè Musleh. Ngonjhânga Kè Musleh. Ya onjhâng, ta' bisa. Uwis la, ta' osa apasa. Abâriyâ mon pako' kodhu bisa, hokom dimma, jâ. Mayu mon nabasul masail. Hah? Tadâ', Kè. Mon pako' kodhu bisa, kan jadi nyaman nadhâr tempowan. Padâ bân sanèka ghânèka wah nadhâr. Engko' lagghu' mon padâ bârâs salamet, ko' anadhâr, ko' mellèyaghi kalambhi, ya. Kan katemmowan ka orèng, jârèya. Bâjâna engko' mon anu, engko' aberri'na kalambhi ka bâ'na. Jhâ' sakèng nèka anadhâr nèka, ko' mon andi' ana' binè', anadhâr engko' aparèngna sepèda ka Kè Musleh. Jârèya, jârèya. Bâ' ta', bâ', kan ghânèka mon nadhâr. Sè salerres kan nga' ghânèka nadhâr. Bâ, ummina bhâsa lagi, embana Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Anadhâr, engko' mon andi' ana' lakè', bi' engko' èpangabdhiyâ neng Masjidil Aqsa. Bâ, binè'. Pas ollè Maryam, Hanna sè anadhâr. Hanna, Maryam, Isa. Sapanèka lè. Hanna anadhâr. Engko' mon andi' ana', bi' engko' èpangabdhiyâ neng Masjidil Aqsa. Èpangabdhi bi' engko' neng Masjidil Aqsa. Kalowar, pas kalowar Maryam. Abu bâ binè'. Ghi bâ wali sè nèka lè. Sè bâ wali pernah èkapolong sareng Nabi Zakaria. Ka'dinto ternyata kamar ètotop malolo, sè dâpa' ka dâlem, pas nèng-onèng bâdâ bhunga'an, bâdâ wa'-buwa'an seggher. Parèksanè, dâri dimma dâri bhing kan ponakan Nabi Zakaria kan? Abana Yahya ka roma. Roma cora ta' sambung sakalè, ya. Aduh, amèmpè apa engko' malem? Aduh. Èngghi. Nèka kalimatta. Coba. "Idz qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadzartu laka fima fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas samiul alim." Kan sini kan? Pas kemudian, dârem rè. Iyâ, madâ iyâ, tèna. Dhâddhi bâdâ orèng binè', èngghi, orèng binè', asmana pasèra? Èngghi Hanna, nah, imra'atu Imran, anèyat. Abdhina mon andi' ana' lakè' èpangabdhiyâ, muharrara. Jhâ' tarèma'aghi, èngghi, èpangabdhiyâ neng Baital Maqdis. Nah, pon. Falamma wada'atha, nalèkana Hanna ka'dinto lahèr, qalat, "Rabbi inni wada'tuha unsa." Dhu, Nabi, adhu, dhu, ya Allah, ternyata ana' abdhina bânnè binè'. Bânnè lakè', binè'. Pas adhâbu, "Wallahu a'lamu bima wada'at wa laisa dzakaru kal unsa." Allah sè lebbi tao, karna lakè' ta' padâ bân rèng binè'. Artèna, ta' èpangabdhiyâ bhunten neng Masjidil Aqsa, pas adhâbu, "Wa inni sammaituha Maryam." Bi' abdhina binè' nèka ana' sè pangaraè sangghu lakè' ma' binè', ènyamana Maryam. Dhâddhi panèka Imra'atu Imran nyaman, Imra'atu Imran nèka ummina Maryam. Sanèka, "Wa inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasy syaithanir rajim." Abdhina nyo'ona sapasalamettaghi, nyo'ona salamet ka adâ' ajunan bân katoronan-katoronna Maryam ka'dinto dâri minasy syaithanir rajim, dâri sètan yang terkutuk. Dhâddhi ka'dinto nadhar. Dhâddhi berhubung nadhar ka'dinto para rabu, ponapa, tidak terpenuhi. Tidak terpenuhi, dhâddhi kan tidak terpenuhi, kan bânnè anu kan. Akhèrra èpangabdi. Lah, ka'dinto para rabu, Hanna waladat Maryam, wa Maryam waladat Isa. Kan sanèka. Ghuru èlmona dhukon, ro, tè. Marè dingngaghi, ya, jasaan, dah. Mon bâdâ rèng ngandung, lahèrra, ta' lem kalowar, soro baca sanèka. Hanna waladat Maryam, wa Maryam waladat Isa. Sanèka. Wa Maryam waladat Isa. Ukhruj ayyuhal maulud bi qudratil malikil ma'bud. Soro dhudhing ghuru tabun. Hanna waladat Maryam. Wa Maryam waladat Isa. Ukhruj ayyuhal maulud bi qudratil malikil ma'bud. Aropa langsung buka 10. Sekeller, sekeller. Ya tao. Èngghu lagi, anu, tako' pas ta' mandhir, wah. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakariya. San pon ka'dinto èkobbhul du'ana bân Allah. Èkobbhul. Ana' nèka sè anyama Maryam nè, jân raddhin, jân raddhin, jân bhâghus, jân bhâghus. Wa kaffalaha Zakariya. Èobu, dididik langsung sareng majhâdhi'ân. Nyamana Zakaria. Pas adhâbu, "Kullama dakhala 'alaiha Zakariyal mihrab wajada 'indaha rizqa." Nalèkana Nabbhi Zakaria maso' ka kamarra, ka kamarra Maryam nèka, pas temmo bâdâ wa'-buwa'an ghâr-seggher. Seggher. Buwâ. Ollè dimma jhâ' rèng ta' tomoka'an labâng, dhu sapa sè ater? Parèksanè. Qala, "Ya Maryamu, anna laki hadza?" Ollè dimma rè, Bhing? Maryam, ollè dimma rè, ya? Ma' pas sampè' rèya bânnya' wa'-buwa'an seggher nè. Qalat, "Huwa min indillah." Langsung dâri Allah. Arè? Wah, ta' parcajâ rèng Wahabi. Jhâ' iyâ ayat jelas. Qalat, "Huwa min indillah." Itu asal dari Allah. Iyâ ta' osa namen, ta' osa ka pasar, la pas bâdâ. È Mekkasân nèka bâdâ bhuju' nyamana Abdurrahman, èkoca' Bhuju' Rab. Nèka mon bân ghu-lagghu mon bilân, nèka jhâ' ta' toman mellè jhuko' tasè', dâlekko' sè ngaterraghi. Dâlekko'. Dâlekko'. Èngghi, sampè' jhâ' pernah èdhukanè bân katoronna Ju' Rab ka'dinto. La, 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 ya dâlâ ceng-bâceng ambu, èko. Paham bu dâlekko'. Dhâddhi kan, mangkana Ka'dinto para rabu, Masya Allah, tabarakallah. Dhâddhi nadhâr ka'dinto. Èngghi, bânnè wah nadhâr katempowan. Dhâddhi èstona ka'dinto nga' mangkèn, ya. Pasèra nyamana? Yunillah, kènto anadhâr terro madhâtengnga dhân ghulâ. Kèng sampè' dulâ rajâ nga' kassa. Sè ghi' buru karowa kèng polana nadhâr, polana ghulâ ta' bisa, dulâ rajâ. Dhâddhi ka'dissa' èstona ghun marè ngonjhâng ka ghulâ, leppas nadhâr ampon. Kèng ma' ghi' maksa ghulâ, ya kèng tong-ontongnga ghulâ kan sanèka, kan. Iyâ, iyâ, tong-ontongnga ghulâ jhâ' mèlo wa karowa. Dhâddhi ghulâ mon pas tidak diluruskan panèka, tako' terjadi penyesatan. Dhâddhi mon terjadi penyesatan, pas berarti ghulâ sè bhuto kaonjhângan. Bahaya, rè. Bahaya, rè. Dhâddhi dhâggi' empèyan bilâ nadhâr, pas ompama ta' tekka, sè penting empèyan marè ngonjhâng. Paham ghi, Pak, ghi? Mon sè teppa', mon sè teppa', nga' ghi, buru. Engko' mon lulus tang ana' ujian, engko' aberri'na sajuta ka Kè Abrori. Karowa nadhâr. Bânnè, Pak, Kè Abrori kodhu aberri' ka engko' sajuta. Bah! Matompes, Ka' Towan. Jârèya tempowan nyaman, Ka' Towan. Nah. Paham ghi, Ka', ghi? Wah, bismillahirrahmanirrahim. Ya, mulana ya ulang dâ' polè. Dhâddhi torè pamondhuk. Pamondhuk, pasakola. Parkara ta'lim, dâ' masalah, Ka', sè penting bhâjhrâ. Jhâ' bânnya' rèng ta'lim dâpa' ka roma bhâjhrâ. Ghulâ ri'-bâri'ân kadhâtengngan tamoy tello'an. Abdullah, kèng bânnè Abdullah Fakih, kèng nyaman nèka jhât padâ'ân. Abdullah, sèttongnga Fakih, sè nomer tello' nyaman Hafizi. Sèttong ka'dinto para rabu dâri Besoke, sèttongnga dâri Probolinggo, sèttongnga dâri Akor. Ka'dinto coma asli Probolinggo. Kanca ghulâ sanawiyah. Kanca ghulâ sanawiyah. Akhèrra para rabu ghulâ morok, sobbhuwân kan bisa morok ghulâ. Sebelum mangghi'in tamoy kan biasa, sampèyan. Sebelum mangghi'in tamoy, morok, morok. Ghânèka noro' kanca ghulâ kan. Kanca ghulâ. Marè sanèka, wah, maso' kampèr. Salaman. Lah, jiyâ wah bâdâ sè nyalèndhâ ghânèka, sè katello nè. Bârâs bân kè'na. Takerjhot ghulâ, Pak. Ko, sapa rè can ghulâ? Ya ghellâ' ra, ma' bângal ngoca' kè' rè kan. Sia, ghellâ' ra, bâk ngocol nè sakonè. Si. Sèrem biyân. Oh, la kaloppaè ka kancana. Ya Allah, sapa rè kèna aku. Ya, jhâ' rèng la polè sanawiyah ta' toman tatemmo. Sanawiyah kellas tello', leppa pas dia anu, asakola ka laènna. Pas ta' tatemmo sampè' mangkèn, dhu. Dhu, ghulâ pernah dulâ parandi aku, poy ta' tatemmo. Fakih, ghi, jam. Ya Allah, kakè, ghi. Ajuju, ghi. Toju' marè sanèka, marè dhâ'âr-dhâ'âr. Pas ngoca'. Kakè morok, ghi, orèng. Arapa, ghi? Èngghi, èngghi. Sala bânnya'na orèng, Ka'. Kakè morok, ghi. Wah, ta' iyâ, ghi. Arapa, ghi? Jhâ' nemmo gendheng orèng, kan. Ghulâ ta' ngorangna, ta' alebbina. Sè anyama Abdullah nèka mangkèn bâdâ nèng anu, bâdâ nèng Ekor. Mangkèn dhâddhi supir dump truck, kas. Ya, arapa? Kan sè penting lako. Wali santri nyompo. Èngghi. Wali santri nyompo. Jân Dul la, ajâriyâ Fakih, kè, jân. Masya Allah, Bân Dul, ma' ta' ngabâlâ Bân Dul, mulai kènè, Dul. Iyâ. Mon jârèya bân gendheng orèng, bân. Iyâ, pas gendheng malolo, ghi, kopèng. Dhu, pas gendheng malolo, ghi, jân ghulâ. Iyâ, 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 ghi, jân ghulâ. Iyâ, iyâ, lagi. Ngarang kok rè tersesat dalam jalan yang benar, iku. Sampèyan mon ta' parcajâ, ghâruwa sopir ghulâ, ghâruwa bâdâ mortemor, ghâruwa. Tanya'aghi mon ta' parcajâ. Duma'è, ollè lèma arè, kan. Ghulâ apidato nèng Buluk Agung Kalampès Bhângkalan. Buluk Agung Kalampès Bhângkalan. Ghulâ ghu ghâ mangkèn. Toron dâri panggung ghulâ, wah, bâdâ sè najjhâ'. Najjhâ' aghelluk ka ghulâ. Dhâddhi tokang pidato, bân. Bânnya'na orèng. Palang dâri sapa rè, jân? Ghulâ la ta' enga'. Bhuju' bân ngampongan ngakanè tang roma lem. Ya Allah. Bân ngampongan ngakanè tang roma lem, bân. Meller blenger, jân. Cè' lengkep rè ka ghulâ. Meller blenger. Ngampongan ngakan è tang roma, apidato bân, Lè', ko' ka kaulâ. Ngès-nangès, kèng nangès. Mungkin dâri apa harunya, kèng pas talocor ta' nyaman. Wah, ghâllu, bun blengnger, Lè', ko'. Ijâ, saporan nggak? Saporan, saporan, ghi. Empèyan atanya neng Jatisari, Jenggawah, Jember. Nyarè. È kampong. Nyarè, omèna, è ka'dimma dâlem Kè Musleh. Ta' kèra bâdâ tao. Mon nyarè, è ka'emma compo'na Mus, tao. Bâjâ ghulâ Mus nyaman. Kan Musleh. Kèng è roma èkoca' Emos. Emos nè blengnger, Mbak. Pernah dhâddhi din-dhâddhin. Carana sanèka. È Jatisari Jember nèka mon bâdâ orèng namen padi, onèng padi kan? Bilâ la para' konèngnga, pas nyontèng. Nyontèng nèng nyabâ' jhâjhân, nyabâ' nasè', nyabâ' kowa, nyabâ' jhuko'. Ghâruwa èbâghi ka sè ajâgâ tana. Ghâruwa mon pas èlang nasè'na, pas karè pèrèngnga, bhunga ètarèma can bân sè ajâgâ. La sè tokang kakan kèco' nè ghulâ, Ka'. Ghulâ, masa' ghulâ jhâ' rèng apidato, masa' ghi' co-ngoco ka empèyan. Ghulâ nèka ri'-bâri'ân bâdâ haul è compo', bâdâ haul. Pas apidato, èpakon apidato sareng ghuru dân ghulâ Kè Haji Maltub Siron, pakon apidato. Jhâ' rèng sè ngèdingngaghi jhât nèka rèng roma, apidato nèka ghulâ. Congo neng YouTube, nyamana akunna Muslim 88. Karena mon è Jember sè malolo mengliput, ghini kan, Muslim 88. Bhunten bânnè subscribe, jhâ' bânnè dhi' ghulâ nèka. Ghulâ ta' andi' akun YouTube, ta' andi' akun YouTube. Sèra bhâi atorè. Ma' dimikkèrna nèka. Jhâ' ghulâ la ollè. Bahkan èngghi. YouTube ghi' usaha sabulân sakalèyan mon ollè, jhâ'. Èngghi. Ghulâ marè, pon. Marè ghun toron, marè, pon. Kontrak la marè ghi' buru, pon. Lha, ka'dinto parkara, pon. Empèyan, ano, mokka' YouTube tanpa izin dhi' ghulâ, ta' masalah. Jhâ' ghulâ jhâ' ta' andi' akun YouTube. Dhâddhi, mon bâdâ bâ ngoca', "Saya itu akun ofisial Ki Musleh Adnan." Bohong. Ndak ada. Harus izin sama Ki Musleh. Bohong. Ada. Pokokna kor sèttong, jangan dimanfaatkan untuk kepentingan politik. Haram. Karena ghulâ tidak mendukung siapa pun dan saya bukan tokoh politik. Lah, jadi lah, ampun. Dhâddhi, ghulâ bhâlângngèr ghulâ. Dhâddhi, mon la bâdâ ètemmo bâdâ orèng mangkat ka sabâ nyambi jhâjhân, ghulâ berka' ghulâ. Ngètek è sok-sok. Bâgi tarèma dhâddhi napang ghulâ sanèka. Bânnè kèng andi' èlmo menghilang ghuru bânnè. Dhâri pènterra. Dhâddhi ghulâ nè èstona kèyaè ta' patè sèpa ghuru, katanya. Dhâddhi din-dhâddhin la marè nè. Duh, ya Allah, kok la mon enga' ka ghânèka, ya Allah. Ongghu billahi ongghu todus ghulâ pidato. Meller, Ka'. Dhâddhi emba ghulâ ghuru mon la kaèlangan nyèyor, kaèlangan pao sè nyerrep, sè èokep. Ampon la ta' osa nyarè pasakètan laèn, ghulâ ghuru sè ngèco'. Meller, Ka', meller, meller. Talèbât meller ghulâ. Dhâddhi, anu, ghulâ bhâlângngèr, bhâlângngèr. Dhâddhi, ya, iyâ. Mangkana ghulâ è compo' makè andi' santrè, mamaler-mamaler, ghulâ dâ' macong. Kèyaèna rè la molèya kakè ghi' mangkat terros. Ta' osa alèng-alèng, ko' la kennengnga meller lambâ'. Oke. Maka dhâri ka'dinto para rabu. Dhâddhi, sampèyan nèka ongghuna kènèng dâng-bâdâng ghulâ. Ya, ma, jhâ' lèng-lèndhâ' dâng-bâdâng. Ya, ma, ya, bismillah. Bhender kala, sala jhâ' kala. Jhâ' rèng jhâ' sapidato ta' ghenna. Ta' itu. Tao, ta' tao sè mator. Ampon, dhâddhi faktor eksternal. Malar moghâ ajunan, sè bânnè nasab, sè nasib nè, to-poto dhâr dhâddhi orèng molja. Dhâr dhâddhi orèng sè parlo ka Allah. Sanèka dhâr dhâddhi orèng sè parlo ka Allah. Mongkon kabâlâ kanan, dinah, Jong, makè pa' rè rèng ta' ghenna, embu' rè rèng budhu, bân dhâr dhâddhi orèng molja. Sanèka. Seggher. Mangkana Nabi Muhammad anapa ma' yatim, torè? Jhâreng Nabi Muhammad nèka adalah manusia sè palèng parlo ka Allah, betul? È ka'emma bâdâ manossa sè moljâ'ân bân Nabbhi Muhammad. Kekasih Allah, ma' langsung èbâ yatim. Pas sampèyan ngoca', "Apa kèng anu ya tega?" Ma' bâdâ Allah tega ka Nabbhi Muhammad. Mon ka ghulâ èngghi bân ka sampèyan. Jhâ' ka ghulâ bân ka sampèyan Allah ta' tega. "Wa ma rabbuka bidzallamin lil abid." Allah tidak pernah zalim kepada hamba-hamba Allah. Ta' tega Allah nèka. Wah, mon tega ka, èsangghu ta' ongghâ ta' sè mon ngabâs dhâri kalakowanna manossa, bhender? Èsangghu ta' lèndhuwâ manono mon tega. Jhâ' Allah ta' tega, kèng lè torot. Nget-nenget ètorot. Boh, mon nget-nenget ètorot. Ngaghâ' abhânta orèng langsung ghâlbâ. Dâging ètorot bân Allah. Azina ompama èpabucco', ma. Farji indakar pabucco', ma. Mon kèng jhât Allah dhâddhi. Boh, Allah, aduh, marghâ nèka. Allah sangat kuasa. Matè'è orèng nèka bânnè kodhu ghering, ah. Kodhu ghering. Ndak. Regghu la pamaso' ka èlong. Sret sè pamaso' ka otak. Lobâr wassalam. Apa, mana, mana. Apa demam berdarah kok sangghu olèn bâto, di? Ya olèn rengngè'. Rengngè'. Masa, Bang? Olèn bâto sini, olèn ghâjâ. Ta' osa ghâjâ. Rengngè' demam berdarah, langsung, Pak, trombosit darah toron, toron, toron. Akhirnya, di budina pas akhirnya anfal, salah anfal, ta' sadar masuk ruang ICU. Ruang ICU, mati. Rengngè'. Moros nèka bânnè olèn jhârân. Napa? Lala'. Kan mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Mon bâdâ lala' maso' ka dâlem aèng, mon pas ghi' lembângnga saparo sè maso', cebburraghi sakalè. Polana sèttongnga jârèya bâdâ panyakèddhâ, sèttongnga jârèya bâdâ obhâddhâ." Kan ta' todus sakalè, Allah panèka nyebbhut lala', nyebbhut rengngè' neng dâlem Al-Qur'an, ta' todus, karena makè rengngè' bân lala' nèka bânnya' hikmahna. "Innallaha la yastahyi ayyadriba mathalan ma ba'udatan fama fauqaha." Dhâddhi makè kènè'an bân ghânèka, tadâ' ta' todus Allah. Ta' todus. Ampon. Jelas, sih? Èngghi. Lar moghâ to-poto ter dhâddhi rèng molja. Kèng bâdâ cèwan sih, ya, bâdâ rèng kunan, padâ la-pola, ro. Èngghi, jhâ' kun la-pola. Jhâ' padâ ta' temmo, ana' ghulâ padâ ta' temmo kèya. Sanèka. Bâdâ can jhâ' sakèng èrèngghing kassa', mon faktor eksternal. Jhâ' sakèng èrèngghing. Sè cè' mateppa'an ka na' poto, pas poto nèka dhâddhi rèng bhâghus. Jhâ' sakèng èrèngghing. Ta' kèra mennang dhâri tapa napaè ana' sadhâkaè. Sadhâka. Dhâddhi nyadhâkaè ana'. Ajunan mèyos ka Pantai Utara, daerah Tolengir. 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 Dhâddhi malè dhâri Sokobono terro ka bâdâ Tolengir. Pas ajunan ka lao', è tèmorra pasar, nèka nyaman bâdâ Bira Tèmor. È ka'dissa' bâdâ pesantren rintisan, dirintis oleh Kiai Haji Abdul Qadir bin Ahmad Mahfud. Kiai Abdul Qadir kènto satarètan sareng Kiai Abdul Hamid Tabata. Kènto andi' pottra. Lora Isbat, Lora Mahfud, Lora Ismail. Dhâ-ngodâ kèng lem-malem, akhlakka ghus-bhâghus. Lem-malem, kok cè' alem tello' nè. Lora Isbat, Kiai Isbat, alumni Yaman. Lora Mahfud, Lora Ismail. Nèka alumnina mènabi ta' kalèp Kiai Zubair. An Kiai Maimun Zubair. Maimun Zubair, Sarang. Lem-malem. Nèka ternyata, ca'èpon ghulâ ngèdhing carèta. Cè' segghut Kiai Abdul Qadir kènto aparèng obâng èpeddhâ dhâddhi tello'. Sadhâkana Isbat, sadhâkana Mahfud, sadhâkana Ismail. Sakènto. Ya kan itu kan tidak membaca nominal kan? Sanapa saos, makè ghun andi' 3.000 sampèyan, mon andi' ana' tello'. Bengki, Kak, saya. Karena memang Nabi itu, sedekah itu tidak disebut terkecil itu kayak apa. Ghulâ mangghi Kanjeng Nabi nèka nyebbhut terkecil nèka sapotong kurma. "Ittaqun nar walau bisyiqqi tamrah." Tako' dhibi'in ka apoy naraka, makè ghun asadhâka korma satogel. Hu, mon rèng kanto, bânnè satogel, sapèrèng. Umrowan, no? Masa' neng omrowan, bâh, orèng tamoy èberri'na ghânggel satogel. Bo, sapèrèng èghu' ghânggel bân tamoy. Sambi ajhâk ka bânta, ngono. Panas, è bârâ', jhâ' anu. La temmo la ngambi' tello'. Ajin aroko', roko'an bâdâ ngadâ neng ya, dan yambongè, bân ta' dhuli molè, Bu, cocok modâ. Pokon mon sedeka'an mon Madhurâ, la ta' anu, pon. La ta' perlu diragukan. Kayak seperti ini. Masya Allah, Madhurâ nèka, Ka'. Pasedeka'an. Lu jhâ' kèka ghânèka, Pak. Èssèna apa plastik ini mana benar? Jhâ' jelas ghânèka. Masa' wa kita weddhâng jhâ' nyerradhâng? Jadi, di bâbâ, apana jadi? Di tengnga, bâgi aèng, Masya Allah. Jadi, ghân aèng saos hatta yurwiyahu, sampè' dâlem aèlang arjhâng, nèka masalamet ka sè aberri' dâri apoy naraka. Masya Allah. Kèng mangkèn wah ngoca', "Oh, jhâ' la konjhâri, èkasedeka'è ko." Bo, iyâ pas ta' sedekah sakalè. Adâ bân rèng soghi karowa, nah, dhâghâng bhâko pas bâdâ imtihanan, ta' ènggi? Bâdâ imtihanan. Bârâmpa sè tè sombhângan imtihan? 300. Oh, jhâ' pon sè saoseng, yâ. Dina ghâllu. Iyâ, pas terros ta' majâr, kan? Ghun kalowar oseng ajâ. Jhâ' pèssè saoseng. Kalowar oseng. Apa mon sè ta' andi', bo, jhâ' rèng rajâ parasaanna, nyèmpen sataon. Sataon. San bâgiyân sèmpenan, pas adhâbu, pas potong dâlem. Iyâ kan potong dâlem. Potong dâlem, pas potong 300 rè kan. Potong dâlem, potong dâlem. Majâr kadâ'. Jhâ' ta' saoseng. Sè saoseng ta' majâr. Dhâddhi mangkèn jhâ' mèkkèr, sedekah ini sekecil apapun ta' osa pèkkèr. Sè penting kan lebih baik beramal daripada tidak sama sekali. Dan tidak pernah ada kata terlambat untuk bagi orang yang bertaubat. Pesan moral, mor lèkè. Aduh, tapa ka kiai pan-apan. Ya, dhâddhi sè ngènto para rabu. Mangkana panjhennengngan, ayo sedekah. Mon rèng Madhurâ, nènga' nèka nèka. Pas mator dhâggi' nèka, yuhyil lan. Sedekana ana'. Niyat nèka ta' langkong, ghi. Jangan diremehkan. Nèka mon empèyan alako ghus-bhâghus, padâ niyat sakalè, èman dhâbuna. Ghuru nèng Risalatul Muawanah. Mon tao maca, ra. Apa ta' iyâ, iyâ? Iyâ, bener. Padâ nèka. Nèka jhâ' to. Dhâddhi man-èman mon ta' niyat dhi, ko. Anapa? Karena dâri niyat bhâkal tekka hajat. Cobâ nè Imam Ghazali, ghuru. Abâ'na nèka bilâ bâdâ orèng morok, pas èangka' tanangnga. Jhâ' ghun niyat. Ma' empèyan cè' bhâjheng entar ka majelis taklim. Iyâ ko' terro ngolatna salèrana sè morok. Salaèn ngolatè salèrana sè morok, èangka' tanangnga. "Ya Allah, ana' abdhina pa'lemmaghi kadhi ka'dinto." Bân bâdâ rèng alim èangka' tanangnga. Iyâ, Pak. Ghâruwa, Pak. Imam Ghazali ghâruwa, Pak. Andi' tarètan. Andi' tarètan. Èngghi padâ, bâdâ Ahmad, bâdâ Muhammad. Muhammad Al-Ghazali, bâdâ Ahmad Al-Ghazali. Andi' tarètan. Tapi ternyata para rabu nèng An-Nidhamiyah jadi guru besar juga. Ghun tidak sehebat Imam Ghazali sè ngarang kètab Ihya Ulumuddin kan. Iyâ, jhâ' nèng mata sakalè. Dâ' dimma, bân? Mon jhângan. Jhângan dimma? Yuhilla, apa? Nèmang, biyasa apa? Sapa sampèyan itu? Kè Musleh. Apanya? Tao masih rengngè' masih. Ghun enga' karengngè'. Coba empèyan ghân toju' nè, kan molaè ghellâ' sè adhânte' panjhennengngan. Mator, "Ya Allah, lessona abdhina samangkèn, nyo'ona abdhina mènta opa ka ajunan, ana' bâdâ dhâddhi kèrèng molja." La ngantang cengngeng rè la. Ma' ghi' buru nemmo ghulâ, bâh, mana-mana. Bâdâ ghunana ghi' ma' ghi' har-bâlâhar kadhâ' nèka. Ghulâ segghut neliti, Ka'. Mon bâdâ na' poton, ghuru, bâdâ na' poton bhâghus, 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 bhâghus. Èteliti bân ghulâ. Ghuru, nèka, è Alamin, bâdâ Ki Bustami, kan? Bustami, Tibyan. Bâdâ Ki Abdul Hanan, Tibyan. Ghuru satarètanan padâ dhâddhi kèyaè kabbhi. Lho, palèng-malèng kabbhi. Padahal ponakan Ki Abrori. Dâri kalabân ponakan Ki Abrori, ponakan Ki Abrori. Ngoca' apa, Man? Jangan bângal, jâ. Ta' bisa, ta'? Mèyan onèng. Abana nèka Ki Ahmad Tibyan nèka sabbhâr, sabbhâr. Dhâddhi bân nyonto'aghi bhâko, ghuru mon bâdâ bhâko. Èpondhutaghi sini. Nyonto'aghi bhâko. Jhâ' rèng-orèng ta' andi' la, Ka'. Nyonto'aghi. Kèngèng pangèrèmma na'-kana' ka pondhuk, ko'. Dâlem. Kèngèng pangèrèmma na'-kana' ka pondhuk. Carètana Nom Ahmad. Bâdâ mattowa majhâdhi' nèka asmana Kiai Ahmad Zahri Rafiqi. Padâ Ahmad tè nèka. Kadhâng lèngghi, ya. Mat, Mat, bu ma' ajunan, Man. Iyâ, iyâ. Bulâ ngèrèm Hanan, Mat. Dhi pèssè ghâdhi. Èngghi, Man. Saponapa, Man? Kan bulâ dhâggi' bhâko nèka contowan mon paju èghântènè. Dhâddhi, hidup beliau gitu, para rabu sè èpèkkèr na' poto ma' lè alèm neng pondhuk. Ya, wah, rowa, war-kalowarna. Lepas alèm kabbhi. Bellu' engkèn ghâllu. Iyâ, jhâ' rèng wah terapas bâriyâ. Apa semua yang bernasab seperti itu? Kan tidak. Jhâ' rèng makè ano, rèng mon du-ngaduwân nasab, padâ bâdâ ghi' makè nè sakonè' rèkan. Dhâddhi, padâ artèna ghulâ matora hal-hal yang seperti itu, tapi usahanya yang seperti itu. Kan begitu. Yo, mon pakè ngebbhuwâghi monono, ta' bisa. Dhâddhi, kan itu. Embu' ghulâ panèka, torè mon ngaddhu sè bânnè nasab. Ghânèka, ghânèka kiamat la ta' paju la, polana nasab. Nèka sè nasib nè. Nèka sè nasib nè. Embu' ghulâ panèka bilâ bur-lebburna acabis ka Temporan. Bur-lebburna acabis ka Kemuning, bur-lebburna acabis ka Berberingin. Bilâ èparèksanè sareng Nyai, mènabi anu, Nyai, anu, Nyai, ajunan mènabi anu, Nyai, bâdâ to-buto ajunan. Enten, ghulâ tadâ' buto. Enten, sampèyan ma' apa ka kanto malolo, napa sè èkaparlo? Bhunten, abdhina ta' parlo. Pora mè' mènta du'ana, bhunten. Na' poto malar moghâ bâdâ sè paraddhu ka Allah. Bilâ dâpa' ka compo' mellè tempe, ghi' arghâ 30.000, ghi' enga' bhâi ghulâ. Nèka bhâi ketthok. Èpanè'-kènè', èbâghi ka tatangghâ. Mon bâdâ orèng arasanan kalambhi, ma' kalambhina ma' bhâghus, yu, rèng ngoca' yu, rèng romana. Yu nè embuk. Ma' kalambhina ma' bhâghus, yu. Maso' ka roma ghuru, Pak. Asalèn bâghi. Lah, ghuru ghânèka ghulâ ta' bisa. Tako' empèyan arasanan kalambhi ghulâ sini. Èngghi. Paham, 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 ngghi? Dhâddhi, alhamdulillah, para rabu. Artèna, ayo, sedekah, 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 sedekah. Insya Allah. Mangkana, masa' hoak kènèng Ta'limul Muta'allim. Sè sanèka, "Man arada an yakuna ibnuhu aliman, fa yanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha, wa yukarrimahum, wa yu'azzimahum, wa yu'tiyahum syai'a. Fa in lam yakun ibnuhu aliman, yakunu hafidhuhu aliman." Masa' hoak. Sapa orèng sè terro andi' ana' alim, molja'aghi ulama, hormat ulama, palambâ' ka ulama. Bilâ la lambâ' ka ulama, la pas terros ngormat ka ulama, ternyata ana'na ta' alim, ghu-lagghu kompoy waghun. Sanèka. Ella la, conto la, mulai dâri sè nasab bân sè nasib la marè bâdâ conto. Èngghi, ampon jâghi nan. Ghi bâdâ polè, sombong. Sombong. Molèya ghulâ pon. Èngghi sè ka'dinto. Malar moghâ nèka ètarèma bân Allah. Dhâddhi sè kè-kaèn, ka'dinto pottrana, malar moghâ dhâddhi orèng molja. Èngghi dhâddhi orèng molja. Pon ghulâ kaloppaèn ghi' buru, Imam Ghazali nèka sèra abana. Abana nèka kalakowanna tokang sul sepatu. Mèskèn, ta' andi' napa sakalè. Kèng ghun lakona ghi' nèka, lebur ka pangajiân, bilâ bâdâ rèng morok, èangka' tanangnga, pas pottrana dhâddhi na'-kana' sè alim. Ghi' pas kalowar. Jadi panjhennengngan Mon ghi' dhâghâng, pas ghi' andi' toko, wo, ghi' moljâ'ân panjhennengngan. Jhâ' tokang sul sepatu pottrana Imam Ghazali. Pola, kan sanèka. Iyâ kan, bâdâ dhâbu. Dâri majân, "Yajuzu lil insan ayyakuna qutba zamani wa fir'auna zamani." Bisa saja manusia itu di dalam zamannya bisa langsung dhâddhi wali kutub otabâ dhâddhi Fir'aun. Anak siapa saja, keturunan siapa saja, terbuka lebar akan menjadi wali atau menjadi Fir'aun di zamannya. Jadi kita notop pendaftaran wali, pendaftaran Fir'aun, ya juga kita notop. Kèng dâri potona sampèyan dhâddhi wali-wali di masa depan. Amin. Saka'dinto pamator, malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokah, ajunan sehat sadhâjâ, ajunan lanjhâng omor, bân malar moghâ to-potona dhâddhi orèng sè parlo ka Allah, terutama na' potona tuan rumah. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.